Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halaman 235. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslur rabi' minal fusulil arba'ah fi bayanil fawaidil lati tahsulu li dzakiri hadzihil kalimah al-musyarrafah alal wajhil akmal ma'al muwadhabah. Al-faslur rabi'u minal fusulil arba'ati fi bayanil fawaidi allati tahsulu li dzakiri hadzihil kalimatil musyarrafah alal wajhil akmali ma'al muwadhabah. Halaman 235. Merupakan pasal yang terakhir daripada peuet boh pasal penjelasan tentang kalimah la ilaha illallah. Satu, dua, dan lhèe ka lheueh na penjelasan. Pasal nyang keupeuet tentang hai penjelasan faedah yang dapat diterima lé ureuëng nyang menyebut kalimah tersebut, kalau sebutan tersebut ateueh wajah yang akmal, juga ilat yang kedua dengan membiasakan. Kalau demikian, lahirlah fawaid yang akan disampaikan lé Teungku ubena yang terkandung dalam kelebihan la ilaha illallah. Cara membacanya yang pertama adalah, yaitu bacanya dengan jalan akmal dan baca jih dengan muwadhabah. Dua hal yang menghasilkan fawaid. Adapun hal yang pertama, baca alal akmal. Al-akmal, ka lheueh geutanyoe pelajari dalam pasal yang pertama, fi bayani zikriha, tentang hai dalam dasar akmal. Meunyoe lagée peutunjuk akmal nyang ka lheueh na di likot, maka geutanyoe ikuti nyang neupeugah lé Teungku alal wajhil kamal, akmal, teuntée musti penjelasan nyang ka na di likot. Meunyoe penjelasan nyang ka na di likot nyan penjelasan jih teubot adalah akmal, maka dengan sendiri jih baca taikuti dengan demikian. Yang kedua, dengan sifeut muwadhabah sang rasa lôn ka lheueh na cit likot. Muwadhabah itu meunurot keuteuntuan droe teuh, membiasakan ateueh adat nyang ka teumasok zikir nyang teutap, zikir nyang adab geukheun. Bak makah siuroe simalam tabiasakan 20 goe, 30 goe, itu tetap selalu bacaan yang demikian, selain daripada zikir yang memang baca di mana pun pekerjaan, perbuatan, gerak-gerik geutanyoe. Kesimpulan di likot adalah fawaid yang akan meurumpok di dalam membaca kalimah la ilaha illallah. Nyoe dua syarat untuk meurumpok. Syarat nyang pertama, baca alal wajhil akmali. Yang kedua, baca jih biwan dengan muwadhabah. Kalimat nyang pertama, alal wajhil akmali, nyang tabaca jih tanyoe, jalan nyang tabaca, di ateueh jalan nyang leubeh sempurna. Dan nyang kedua, dengan membiasakan. Yang maksud dengan akmal, di dalam nyoe kalon, alal wajhil akmali, minat taharah, istiqbal qiblah, istihdar qalb, mura'ah makna zikri. Akmal, yaitu yang pertama minat taharati. Taharah yang maksud di sinoe, kalaupun hana lengkap dua, et satu aja na. Taharah daripada hadas yang menyangkut ubit dan rayeuk, bék tapike taharah yang menyangkut dengan qalb daripada sifeut yang kureueng jroh. Yang kedua, dengan istiqbal qiblah. Bacaan pula harus geutanyoe duek posisi nyang ka ditentukan. Nyang keulhèe, istihdar qalb. Makna nyang na membaca itu ta istihdar makna dalam terkandung kala la ilaha illallah. Dan kemudian adalah istihdar makna mura'ah makna zikri. Meunyoe lagèe penjelasan nyang ka likot, agak sedikit payah, agak sedikit puih cara bacaan. Karena bacaan nyang ka likot di dalam bab tentang hai cara akmal baca jih, baca dengan aturan nyang ka geuteuntèe. Yang pertama, baca bil maddi. Yang kedua, baca dengan istihdar. Nyang keulhèe maca jih deungon memang teukandong makna peue atra nyang na dalam la dan peue atra nyang na hingga akhé. Apabila lagèe nyoe beuntuk bacaan, sehingga bacaan tersebut agak memang ubit tateumeung lé geutanyoe, pakon karena kebiasaan geutanyoe baca gohlom meurumpok neutuléh lé Teungku alal wajhil akmali. Nyang neutuléh lé Teungku alal wajhil akmal. Ha, kemudian, i'lam annal muwadhabah ala dzikril kalimah musyarrafah alal wajhil ladzi dzakarnahu aw la yahsulu fawaid katsirah minha ma'a yarja'u ila mahasinil akhlaqid diniyah, annal muwadhabata ala dzikril kalimatil musyarrafati alal wajhil ladzi dzakarnahu awwalan yahsulu fawaidun katsirah. Nyan meunyoe nan sang hana meutantoe tapeugah. Au? Benar? Padum boh waw nako? Kon, padum boh waw? Dua. Kon, hina tulisan padum boh waw kitab? Awwala. Meunyoe saboh waw, aula. Meunyoe dua boh waw, awwalan. Wée jih padum boh nako? Di sinoe tulisan jih aula. Saboh wée nako. Sang meunyoe aula, hai tem muphom sang nako. Tapi meunyoe awwalan, sang item muphom nako. Meunyoe na tulisan nyang dua boh waw, sang aman. Alal wajhil ladzi dzakarnahu awwalan. Teuntèe keuneuk peugah ipat di likot. Ha. Awwalan sih niko. Mudah-mudahan awwalan niko. Kita maklum membiasakan menyebut kalimah musyarrafah. Cara sebutan alal wajah alladzi dzakarnah awwalan. Jalan nyang ka lheueh neupeugah lé Teungku di peurmulaan kiban padum kiban peue atra, meunyoe meunan beuntuk bacaan jih adalah yuhsilu fawaid katsirah. Dia akan menghasilkan segala keuntungan, segala faedah yang leubeh le. Kalau demikian, untuk menghasilkan fawaid yang katsirah, yang pertama adalah sebut kalimah jih harôh deungon ateueh jalan nyang ka lheueh neupeugah lé Teungku. Jalan pakriban, penjelasan nyang ka na di likot Teungku. Di likot ka lheueh na peuet boh fusul Teungku. Pasal nyang pertama di likot menyebut tentang hai kelebihan la ilaha illallah. Tata cara menyebut bacaan jih. La bil maddi, ha hamzah qata', kemudian illa beutah kok, bèk na beuntuk, ada kira-kira ha lagèe beuntuk woe ngon ya. La ila. Sang nyan hinan bak penjelasan nyan. Jadi sebutan jih meunyoe lagèe geutanyoe terlalu tajam keu la i. Satu, atau hana meuteumé kira-kira jih la, la nafi niko. Di likot awwalan la nafi niko. Jadi meunyoe sebut la nafi adalah awwalan la nafi, la nafi. Hanjeuet kon la, la nafi. Meunyoe tabaca la kon la nafi, sunggoh jih ka kon lagèe nyang ka mazkur di likot. Pertanda nyang bahwa la nafi deungon kon la nafi tentu di dalam bacaan. Meunyoe bacaan la nafi, bacaannya bil maddi. Meunyoe bacaan la taraji, bacaannya adalah kon bil maddi, tetapi bil qasri niko. Kadang-kadang roh meubaca jih kon bil maddi niko, bil qasri, la i. Atau baca bil maddi, la i. Ya. Geutanyoe kadang-kadang hana bil maddi, la i, la i, la i. Karena peureulèe beu le-le goe troh niko. La ilaha illallah, la ilaha illallah niko. Meunyoe bacaan jih lam hana panyang, kon lam nafi, lam taraji Teungku. Ya, jangankan mendapat fawaid nyang katsirah, mungkin balek jih. Kon fawaid nyang katsirah meurumpok, tetapi dosa nyang le meurumpok. Pakon? Karena la itu bukan keuneuk peugah la na, adalah taraji, tetapi nyang keuneuk bicara adalah la nafi Teungku. Meunyoe bicara la nafi geuikat keudua dan kemudian adalah hamzah geutuléh bil hamzatil qata' likot la i. Hanjeuet kira-kira bentuk isymam laila, lai, lai, lai Teungku. Ada taperiksa di dalam tulisan kiban nyang zikir yang memang adab yang terpenuh, yang ka peunoh, dengan kadang-kadang na terjadi bawaan nyang tadeungoe, sungguh antara kiban tulisan dengan bacaan, kiban nyang musti dengan kenyataan agak sedikit beda Teungku. Bacut beda Teungku, bacut takheun Teungku. Padahai geser rayeuk Teungku. Meunyoe meunan, asal tuan pakai lagée nyan dan analisa, pakai kalimat awalan, yaitu kira-kira jih lebih tepat. Kalau demikian menyebut kalimah dagi personal akan dia itu yuhsilu fawaid katsirah. Untuk meurumpok daripada segala sesuatu keuntungan nyang na terkandung di dalam la ilaha illallah. Bacaan nyan juga dengan karena kalimat yang geutukar la nafi, kemudian juga illa untuk lagée nyan, kemudian baca lafai Allah juga demikian, kemudian kalimat ilahun juga demikian. Artinya, kalimat ilahun itu satu kalimat. Alif, lam, ha. Kalau bacaan jih di dalam bacaan atau mungkin dalam pendengaran ilahun itu dibagi dua, ka lheueh cit likot, sungguh hana tepat. La ilah, la ilah, ha'il ukeue Teungku. La ilaha il. Ya. Jadi kalimat jih la ilah. Lam, alif, lam, la ilah. Dan teupeu ha nyan hana meuikat ngon kalimat nyan karena bak tateukan suara ha nyan woe keu ha'il takheun. Sang na kon le Teungku. Sang na Teungku. La ilaha il Teungku. Wala meunyoe dikir rayeuk bacut, rayeuk Teungku Musu, sang cit meunan bacaan Teungku. Tetapi meurumpok lam kitab lagée nyoe meudeh meurumpok di kenyataan Teungku. Ha, sungguh perlu taperbaiki sang Teungku. Karena huruf lisan la sikrek Teungku. Ilaha sikrek Teungku, baru illa Teungku. Kon la satu, ila satu, ha'il satu Teungku. Kon ha'il satu, ha hana ha'il Teungku. Hai waw likot Teungku. Adakala bak takheun meunan, adakala bak tadeungoe lé geutanyoe sang-sang meunan, ha'il, ha'il Teungku. Jadi untuk menghilangkan barang tersebut tentu nada suara, nada bacaan takheun, suara tertekan itu bék bak ha, sang-sang baru idéng glah Teungku. Bak il teukan suara Teungku, la ilaha il. Meunyoe teukan bak ha meubalek, la ilaha il Teungku. Sang badai lôn sang BO beda. Mai karena komando dikeue meunan nyang teutai likot keu mandum-mandum ha'il, ha'il cit Teungku. Meunyoe teuneuk nyang soe meurah Teungku. Ureueng jak likot meurah, peue ureueng jak ikeue, keu hati-hati bacut Teungku. Ka boleh ureueng Teungku. Nah, kalau demikian membaca kalimat ateueh ma zakarnahu, itukah kalimat bacaan nyan, kalimat nyan beutôi? Sama dengan dijih kaifiat zikir itu, kaifiat sebut hana beutôi. Maka nyoe kheun zikrun itu adalah kan zikrun min haitsu zikrun, sebutan. Dia akan yuhsilu fawaid katsirah. Dia itu akan dapat menghasilkan keuntungan nyang leubeh le, minha ma yarja'u ila mahasinil akhlaq ad-diniyah. Minha ma yarja'u ila mahasinil akhlaqid diniyati. Di antara segala fawaid-fawaid yang paling that le, di antara padi-padi peue fawaid nyang le itu, na fawaid jih yang kembali kepada mahasinil akhlak, yang bangsa duniawiyah, diniyah. Sifeut nyang na bak akhlakun, yaitu sifeut kon sifeut khalqi, tetapi sifeut khuluqi Teungku. Laén khalqi, laén khuluq. Khalqi itu adalah indah hana payah usaha. Tapi khuluqi itu indah payah bekerja. Sang meunan dalam geutanyoe beuet nangko. Indah khalqi kon barang usaha, indah khuluqi itu barang payah kerja nangko. Ha, takalon Rasulullah kan meunan beugét, "Allahumma kama hassanta khalqi," baru "fahassin khuluqi" nangko. Khalqi itulah manusia neupeugah lé Tuhan, "Khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Sedangkan khuluq, itu hana bawaan jroh di jih. Jadi, meunyoe nan, meunyoe bak khalqi hana payah tamita peue cara nyang gét model ureuëng, hana payah mita. Tetapi untuk gét akhlak ureuëng nyoe ka payah. Dan laén Rasulullah neukheun, "Fahassin," itu doa neukheun. "Tolong perbaiki budi pekerti lôn," neukheun. Meunyoe tolong perbaiki sama dengan dia kita meminta, Allah yang memberi. Meunyoe geutanyoe nyang meminta, Allah nyang bri, meuteumeulah bak titik tersebut adalah yang memberikan, yang memberi adalah Allah, tetapi geutanyoe nyang teurimong pemberian. Geutanyoe maklum, setiap barang nyang neubri lé Tuhan, pasti na nyang menerima pemberian dan ngon na pula deungon peue deuh pemberian. Nyoe musti nangko. Dia ulang. Allah Taala neumeudoa Nabi, "Fahassin khuluqi." Neupeujroh akhlak lôn. Apabila neupeujroh akhlak lôn, meunyoe Allah neubri jroh, na meuri tukang teurimong bak sawoe. Dan meunyoe Allah neubri jroh, deuh ngon peue deuh jroh barang nyang neubri nangko. Kon dalam artian Allah neubri jroh, neubri mantong, hana teuteupeu ngon peue deuh. Di geutanyoe kon teuikat deungon neubri jroh. Di geutanyoe harôh teuikat droe teuh ngon peue deuh jeuet jroh nangko. Na beda nangko. Kiban. Meunyoe geutanyoe tapreh mantong fahassin Tuhan bri, sapeue hana payah nangko. Tetapi di geutanyoe adalah Tuhan bri itu hakikat. Ngon peue deuh bri itu syariat nangko. Meunyoe nan fahassin khalqi, fahassin khuluqi, neupeujroh ya Tuhanku akhlak lôn. Begitu geutanyoe doa talakée bak Allah beuneupeujroh, neubri jroh lé Tuhan. Apabila neubri jroh, neubri gét akhlak lé Allah Taala, teuntée tangieng teuk bak sawoe deuh gét. Ngon peue deuh jeuet gét. Dua peue meusti deuh nangko. Meunyoe Allah neubri gét, pasti gét, hanjeuet janji hana nangko. Meunyoe Tuhan neuneuk bri, hana nyang halangan, pakon? Kon, karena Allah nyang paleng tinggi. Meunyoe ka neubri lé Tuhan gét, pasti gét. Watée pasti gét, geutanyoe peue teuma buet nangko. Buet geutanyoe tangieng ngon peue deuh jeuet gét. Nyang keudua, tangieng pat toh deuh jeuet, pat toh deuh gét nangko. Watée ka neubri gét, ho ikat gét nyan, bak ureuëng peue bak ureuëng bri nangko. Meunyoe deuh gét bak ureuëng peujeuet, sama dengan bak Allah meutamah gét. Meunyoe deuh gét bak geutanyoe, bak ureuëng meutamah deuh. Nyan nan pat dua gét dan neubri Tuhan, bak ureuëng. Ka. Kemudian ngon peue deuh jeuet gét, ngon peue deuh jeuet gét. Meunyoe Tuhan neubri gét, pasti, pasti gét. Ngon peue deuh jeuet? Ka ngon peue jeuet lôn tanyong nangko. Meunyoe tatanyong ngon peue jeuet, habéh tanyong lé Tuhan peujeuet. Ngon peue deuh jeuet, ngon peue deuh jeuet. Ya, nyoe ka meutuléh nangko. Dengan membiasakan sebut nama la ilaha illallah ateueh keulakuan nyang maklum, nyoe nan deuh jeuet gét. Deuh jeuet gét ngon taseubut nyan ngon memang beutôi. Tugaih geutanyoe peue teuma? Peue teuma tugaih nyoe? Preh deuh, preh jeuet, preh ngon peue deuh jeuet nyang teutamong geutanyoe peue teuma nyoe? Kiban, kiban, ya? Beubalek nangko, bék keunan habéh peue. Allah neubri kaya sidroe ureuëng nangko. Watée talakée, "Allahumma ya Ghani," Allah neubri kaya. Geutanyoe peue teuma buet? Tangieng ngon peue deuh jeuet kaya, nyoe nyan buet nangko. Nyoe nyan, ngon peue deuh jeuet kaya, ngon jak u blang, ngon meukat, ngon pajoh gaji, ngon pulan-pulen, teumasok ngon ceumeucue umpama nangko. Ka roh jih-jih nangko, bék pike gak ngon brok lé nangko. Oh, nyoe nan deuh jeuet meutamong péng ngon ceumeucue, supaya nyan meutamong péng. Peue teuma tapeugah, tapreh kirém-kirém peue teuma ceumeucue nangko. Bék geupiké nyoe hareuem ilée nangko. Ceumeucue nangko. Ka, balek. balek, bèk tacok buet larangan, meucok buet ngon peue deuh jeuet ngon jak u blang. Meunyoe nan, meunyoe geutanyoe ka talakèe kaya, meunyoe geutanyoe ureueng jak u blang, peue tabuet? U blang jak nyoe. Meunyoe geutanyoe meukat, keudè ureueng beungoh buka nyoe. Meunyoe geutanyoe pegawai negeri, jak kantô lé beungoh nyoe. Pakon? Kareuna ngon nyan deuh jeuet. Kon ngon jak u blang, ngon pajoh bu, ngon meukat, jeuet. Jeuet Allah peujeuet nyoe. Meunyoe Allah peujeuet sama dengan hana peureulèe jampu tangan geutanyoe nangku. Tajampu tangan geutanyoe ngon peue deuh jeuet. Oh, deuh jeuet ngon meukat. Meunyoe nan beudôh meukat. Antée ka ngon meukat deuh jeuet kaya, bak soe duek kaya, bak keudè kaya, bak ureueng bri peue bak geutanyoe nangku. Bak po jih nangku. Ha, meunyoe nan kareuna deuh jeuet kon bak keudè, kon deuh jeuet bak ureueng bri, deuh jeuet bak geutanyoe po keudè. Enteuk geulakèe sakét Tuhan, soe peuteubiet nangku? Keudè peue Tuhan peuteubiet? Peue po keudè bri keu nangku? Ha, nangku lah nangku. Ka, nyan ka syariat nangku. Bunoe nyang bri jeuet hakikat nangku. Nyan makna jih, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," nangku. Meunyoe kon meunan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," tapreh mantong troh rumoh, nyan saléh that nangku. Ya, ya, lah. Allah peututong. Deuh jeuet tutong. Ngapui, nyoe nan peue atra nyang tahindari, peue atra nyang tamita. Meunyoe taneuk teut, peue atra tamita. Tapreh Tuhan teut, atau tamita apui nangku. Ha. Lôn preh geupeututong Tuhan, apui hana lôn peuduek, hana masa abu na payah uji nangku. Ha, nyan ka syariat nangku. Kiban kamoe tu. Mandum-mandum pulang keu Tuhan, lôn preh mantong nangku. Pane nyoe meunan nangku. Man teuka tutong, bèk tapike soe peututong apui nyan, kan nangku. Akhé cit nyang peututong Allah Taala, teutapi deuh jeuet. Deuh jeuet tutong ngon apui. Meunyoe deuh jeuet tutong ngon apui, di geutanyoe adalah tamong di dalam asbab. Tapi kon geutanyoe peugah asbab nangku. Nyan deuh jeuet tutong ngon apui, kon jih peututong. Allah peututong deuh jeuet ngon apui. Watèe deuh jeuet tutong ngon apui, kon apui peugöt keu seubab tutong. Nyang meurumpok lam kitab geutanyoe beuet-beuet nyan keuh. Karena Allah yang menjadikan nampak jadi dengan alam, geutuléh, "Wa hadza yusamma asbaban." Nyan deuh jeuet ngon jih geukheun useuha, geukheun seubab, kon jih peugöt, kon jih peugöt seubab, nyan geukheun keu seubab. Jadi, meunyoe nyan keusimpulan, soe bi tutong, soe bi seubab. Nyang peugöt seubab tutong Allah, nyang peututong Allah nangku. Jadi, bèk tajaweueb keusimpulan Ahlussunnah, nyang peugöt tutong Tuhan, nyang peugöt seubab ureueng. Nyoe pakon keu lom nangku. Karena teuma-teuma lam kitab, bak manusia na seubab, kon jih tukang peugöt seubab. Barang nyang deuh meulalui manusia geukheun seubab. Nyang peugöt Allah cit nangku. Nyan bak surah kitab, bab tauhid meunan. Dia meurumpok mandum bak manusia, ngon apui deuh tutong, ngon makanan deuh kenyang, ngon sikin deuh putôh, geutuléh, "Wa hadza yusamma asbaban." Hadza kejadian. Kon jih nyang menjadikan. Yusamma asbaban, geukheun teuk seubab, seakan-akan sawa teut ureueng, ngon peue tutong, ngon apui. Pakon takheun nyan? Karena deuh tutong ngon apui, deuh jeuet tutong apui, meuteumé tutong bak barang. Maka seucara akai sah takheun ngon peue tutong. Sah kheun sagai, kon droe buet nangku. Ha, wa hadza Ahlussunnah. Ha. Yang pertama adalah ma yarja'u ila mahasinil akhlaqi. Ha, akhlak al-khuluq al-adah nangku. Toh nyang kheun akhlak, al-khuluq al-adah, kiban biasa. Biasa geutanyoe meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, meunoe sikap. Nyan akhlak. Bak barang nyang ka biasa adalah item lakukan perubahan, item mé perubahan, itu. Kalau demikian adalah barang kebiasaan itu barang aridi. Sedangkan barang pokok itu barang zati. Merupakan perubahan barang aridi, itulah meunyoe dalam bab nyoe geukheun, atau itamong dalam bab sufi geukheun, kiban memperbaiki akhlak, memperbaiki barang aridi, atau mengeluarkan sifat basyariah. Ha, karena adalah barang biasa itu sifat basyariah, sedangkan barang bawaan itu barang dasar itu sifat ubudiyah. Karena ka biasa cium-cium jaroe peuet goe balek, entah hana balek tunoe tu kan. Nyang galak taki balek nyan basyariah, layu lawét nyoe Teungku, beureukoh na soe balek Teungku. Ha, item teubiet ladée tu. Kon jak that bèk balek-balek, tapi bèk enteuk balek meunasah manyang bahô tu bulèe beudôh Teungku. Ha. Nyoe sifeuet basyariah Teungku. Ho nyang tajak jikawai tu kan. Enteuk hana jikawai ka hana yum lé Teungku. Ini basyariah Teungku. Uteubiet sifeuet nyoe, nyoe ngon zikir nyoe, nyoe gadoh cucu Teungku. Gadoh, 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 gadoh Teungku. Nyoe basa Aceh kira-kira sifeuet meu'ab lam tuboh siplueng Teungku. Jadi kembalilah tanyoe kepada mahasinil akhlak. Tapi akhlak nyang teuh nyang diniyah Teungku. Hana bicara akhlak yang menyangkut dengan duniawiyah, yang menyangkut dengan diniyah. Nyang mantap, nyang pandangan agama nyang geukheun hana gét, maka dengan karena membiasakan tanyoe ubah bacut-bacut, bacut-bacut. Pakon Teungku? Pakon jéh teupeugét nyoe ubah Teungku? Itulah karena mengandung makna. Makna dalam la ilaha illallah, bunoe ka ikandong makna jih. Nyan nyang nyoe laén kon. Nyan nyang na laén hana Teungku. Meunyoe nyan nyang na laén hana, teupeudôh teuma rayeuk barang hana. Teupeudôh memang gét barang hana. Teutapi karena nyan gohlom gadôh dalam dada teuh sang-sang na cit peue nyang na bak tanyoe Teungku. Ha, maka meunyoe nan, karena makna nyang tahadiri bunoe istihdar makna la ilaha illallah, peue nyang ikandong lé jih, meuteumeulah keusimpulan, hana sapeue na, barang hana, meugah hana, rayeuk hana, sapeue hana, hanya semuanya nyang na rayeuk bak Allah, nyang na meugah bak Allah, nyang na barang Allah. Oh ka gadôh nyan sama dengan pakri cit, sapeue pih hana bak geutanyoe. Nyoe nan sifeuet adalah basyariah dan peuteubiet. Oh ka iteubiet sifeuet basyariah, tinggai teuk sifeuet ubudiyah. Apabila ka tinggai sifeuet ubudiyah, maka bak watée nyan kheueh barô bisa diterima kira-kira jih peue teurimong, barô ék diteurimong nida'ir Rabbi Teungku. Meunyoe kira sifeuet basyariah gohlom iteubiet, maka untuk teurimong nida'illah han sanggob. Meunyoe gohlom iteubiet sifeuet basyariah, untuk qurbi dengan Allah Taala han meurumpok. Nyan atra ureuëng sufi Teungku. Geutanyoe han meuteumé Teungku. Geutanyoe han meuteumé karena gohlom iteubiet sifeuet basyariah. Meunyoe sifeuet basyariah gohlom iteubiet, nida Allah han tasambot Teungku. Allah neujok seumayang Teungku. Lôn leubeh rayeuk, peue ayue bak lôn. Nyan mantong sifeuet nyan Teungku. Sama dengan han diikuti lé Fir'aun pakon, karena sifeuet basyariah nyang tinggai dah Teungku. Tapi meunyoe sifeuet basyariah ka ék pinah, maka nida Allah ék saôt Teungku. Nyang paleng deuh lam puasa Teungku, paleng deuh lam puasa Teungku. Ya. Meunyoe lam puasa hana tapeugadôh sifeuet basyariah Teungku. Péng-péng droe, rumoh-rumoh droe, bu-bu droe, atra droe, nyang banjék pajoh pakon Teungku. Teutapi karena ka sifeuet basyariah ka neuyue lé Tuhan, meunan pinah sifeuet manusia. Maka ék teurimong Teungku. Nyan nyang hana-hana teupuasa, nyan han ék peuteubiet meusineuk sifeuet basyariah. Péng droe peue nyang atu Teungku. Nyan ka saboh faedah Teungku. Minha ma yarja'u ilal karamat allati huwa khawariqul adat. Di antaranya fawaid nyang leubeh le, fawaid nyang leubeh hana ék tamaklum. Nyang peurtama bunoe, nyang barang nyan jiwoe keupada mahasinil akhlak. Dan juga na juga akan lahir barang nyang kembali ia bukan kepada mahasinil akhlaki, pati cit kembali kepada al-karamat, allati hiya khawariqul adat. Apa itu karamat? Allati nyang dijeuet keu khariqil adat. Barang nyang meunurot biasa han item, ureuëng Aceh kheun adalah meuasap bak boh sijuek Teungku. Ya. Nyang keu tutoe ureuëng Aceh, asap boh sijuek, uep gum, meunan gop, meunan gop, gop ureuëng muda kan. Ha, meunan kan aneh Teungku. Ya. Ha. Mita gadeng bak cangguek ureuëng Aceh kheun Teungku. Tapi bak ureuëng nyoe bisa jadi bak cangguek teubiet gadeng Teungku. Ha. Ureuëng meujeuet biasa lam neuheung dah daun. Geutanyoe ureuëng Aceh kheun nyan ka katiek jeue lam tho Teungku. Nyoe ureuëng nyoe bola jingki jeue katiek jeue meuteumé Teungku. Ha, itulah karamat Teungku. Tak jai tak dengar riwayat ureuëng awai-awai ka. Dah nangkok ikeue katiek jeue bak ulée bit pada hinan di roh. Ha. Teutapi bak tingkat makam ureuëng nyoe hana lé teubunoe lam pruet keu sifeuet basyariah ka gadôh Teungku. Sabab apabila sifeuet basyariah ka gadôh, maka bak watée nyan geutanyoe hana lé jiatô lé alam. Pakri cit ureuëng nyan ka tukang atô alam. Selama kembali kepada sifat asli, maka bak watée nyan alam kira-kira di bawah pengaturan ureuëng nyan. Meunyoe mantong sifat basyariah, geutanyoe di bawah pengaturan alam. Maka tingkat wali, ha, hana lé sifat tersebut tingkat ureuëng jroh-jroh. Apabila hana lé sifat ureuëng jroh-jroh, maka alam ho nyang gata ijak. Kadang-kadang geutuléh lam kitab, "Até keuneuk troh angén, até keuneuk reubah kayée, bék keunoe ateueh lôn," kheun. Jadi, ijak. Makam geutanyoe, meunyoe watée geutanyoe ipot tadong, meunyoe hana tasé, meukeumah teungku. Nyan. Até meunoe meuteumé sifeuet, na mudah that nangko. Meuseuke that nangko. Apabila meuseuke that, kira-kira bék sang-sang mudah that meuteumé ureuëng nyoe nangko. Payah leupah na meuteumé nangko. Maka kembali di itulah karamat kepada khariqil adah. Ammal awwalu faminha ittisafuhu bisyuhud. Adapun tanda nyang bahwa gobnyan ka iteumé keupada barang nyang gisa keupada mahasinil akhlak. Mahasinil akhlak ka meurumpok bak ureuëng nyan. Apabila ka meurumpok barang nyan mahasinil akhlak, toh tanda. Apabila ka meurumpok kira-kira sesuatu bak beunda nyan, toh tanda nangko. Bak beunda nyan ka na seuuem, bukti enteuk keunong teutuboh teuh meuri angoh. Bak barang nyan ka na tajam, bukti enteuk bacut keunong kalut. Bak barang nyan ka na mahasinil akhlak, bukti enteuk meuteumé tanyoe nangko. Meunyoe tanyoe gohlom meuteumé, maka sama dengan tapeugah mantong mahasinil akhlak ka meuteumé, tajam ka tajam, tapi enteuk tasie barang kira-kira meuseue-seue lut. Nyoe hana soe patéh nangko. Di antara barang tersebut meunyoe ka na iduek mahasinil akhlak, ittisafuhu bisyuhud. Wa na'ni bihi khuluwul batin minal mail ila fanin wa faraghil qalb minas syiqah bisail. Kemudian, apabila sifat pertama nyang ka na, yaitu nyang iwoe kepada mahasinil akhlaqi, di antaranya pakri geumeusifeuet lé ureuëng tersebut deungon zuhud. Manusia yang memang menetapkan ateueh zikir adab bunoe, ka na bak droeneuh nyan sifeuet zuhud. Lalu enteuk ka na sifeuet zuhud, nyang toh zuhud. Zuhud nyang takheun lé tanyoe, kalau enteuk nyoe zuhud. Yang dikategori dalam kalimat zuhud itu wa na'ni bihi, yang kami maksud dengan dia zuhud itu apa? Khuluwul batin minal maili ila fanin. Khuluwul batin minal maili ila fanin, nangko. Hana meuikat até gureueng nyan daripada kira-kira polos. Hana teugambar dalam até gobnyan daripada memang terikat dengan barang nyang habéh. Tinggai nyoe dakeu meunyoe nan ureuëng nyoe ureuëng tuha ataupun na harta geuh kon nangko. Dalam kitab na geupeugah beugeusian nangko. Nyang geutuléh lam kitab yaitu peue geutuléh khuluwu nangko, yaitu khuluwul batin. Pane khulu batin gobnyan? Minal maili ila fanen. Kon hana fanen nangko. Fanen na saja nyang di nangko. Ya. Nyoe fa nangko, kon pe nangko. Meunyoe nyoe fanen nangko kan. Ha. Jadi fanen nyang kon Allah fanen mandum nangko. Mandum ala ma fil ardi kullu alaiha fan nangko. Péng na, tapi hana meuikat até. Nyang ban keusimpulan. Óh tapeuriksa ban dua boh banyak nyoe sipo, nyoe keudè beliau nangko. Tapi hana meuikat até nangko. Jadi meunyoe meunan, enteuk ka kheun jroh, peue tra, kon bék na péng, kon bék na keudè, kon bék na moto. Pakri cit khuluwul batin. Hana meuikat. Na, na meuikat até hana. Itanyoe ubé ôk na, leubeh brat meuikat até nangko. Tabukti meuikat até, meunyoe ngon nyan barangkali teuma habéh, ngon Allah Taala kosong nangko. Nyan na meuikat até ngon jih nangko. Di ureuëng nyoe hana meuikat até. Tapeugah meunan tulésan, kiban cara ék glah, nyan tanyong wapoe nangko. Nabiullah Ibrahim dum nan jai, dum nan jai, harta teuh neuyusie, neuyusie, neuyusie Tuhan. Kadang-kadang ureuëng kheun nyan meunyoe harta, ada teuh bak pula ék, ada teuh bak neuyusie aneuk pih sie, nyan tanda khulu nangko. Ha, jadi sifat nyoe ka iduek bak sidroe ureuëng bunoe, penyebab jih karena zikir nyang na bunoe dengan la ilaha illallah, ujong-ujong jih akan troh keunan meuteumé zuhud, di antara zuhud nyang ka na yaitu peue tra, di antara zuhud khuluwul batin minal maili ila fanin. Satu, Nyang keudua, wa faraghil qalbi minas siqati bizail. Dan ureuëng nyan kira-kira kosong até daripada keupeurcayaan deungon zail. Hana geuyakin deungon na péng han deuk. Hana geuyakin deungon na barang nyan hana susah. Hana geuyakin deungon na nyan akan, hana yakin. Tetapi yakin mereka itu dengan peulaén. Meunyoe meunan, geutanyoe tayakin nangku deungon tapakèk nyan keuneuk incien hai dong barang nyan sajan teuh. Deungon taphai doa nyan jeuet jak lam peureuh, nyoe tayakin nangku. Ureuëng nyan hana nangku. Tapi ata nyan na sajan nyan nangku. Barang nyan sebagai penyebab nyang neupeugét lé Allah Taala, tetapi Allah Taala tukang nyang beugadôh. Hana meuikat até, meunyoe hana meuikat até, antée hana barang nyan hana susah. Pakon? Karena memang nyang peugadôh po mantong. Geutanyoe asai na barang nyan jukôh rhah até teuh, walaupun seakan-akan Allah hana lé nangku. Sirhah até meunyoe na ureuëng nyan nangku. Di ureuëng nyoe rhah até deungon nyang baki, hana rhah até deungon nyang zail. Di geutanyoe adalah rhah até deungon nyang zailin, hana padina teuikat até deungon memang nyang baqiun nangku. Geukheun teuk faraghil qalb minan siqa bizail. Wa in kanal yadu maghmurah bi mata'in halal. Nyan nangku lah nangku. Wa in kanat al yad maghmurah bi mata'in halalin fa ala sabilil ariyah al mahab. Walaupun na dalam kepemilikan gobnyan itu maghmuratun, peunoh nangku, moto gata nyan, harta le gata droeneuh nyan, dumpeue leubeh le droeneuh nyan, walaupun memang dalam kepemilikan droeneuh nyan itu semuanya penuh dengan mata'in halil, maka meunyoe peue nyang na pakri, peue atra nyang na dianggap keu atra droeneuh nyan, tapi ala sabilil ariyah mahab, simpanan Tuhan siat. Ka, saban lagée ureuëng memang peugét saboh-saboh peulaén nangku. Simpanan gob nyang na hinan bak geutanyoe nangku. Artinya, geutanyoe ureuëng miskin, jijok leumo gob 200 boh, kon ngon nyan kira-kira geutanyoe mempernampakkan kemampuan. Tapi ban 200 atra gob, singoh jok sineuk hana lé nangku. Di geutanyoe balek nangku. Ubena atra gob nyoe ka atra geutanyoe nangku. Atra geutanyoe maksud lôn tukang jaga sagai. Pajan item gadôh nangku bak tuboh nangku. Atra nangku meunan that le lam tuboh lôn mantong nangku. Teuma tatangieng bak tuboh nyoe, tatangieng bak lôn bèk ôk talé, nyan takat lôn keu hana lé, hana deuh nangku. Bukti jih hana deuh, tatangieng bak droe hana deuh, tatangieng keu gob deuh, berarti sama dengan jih. Ha, keu hana lé nangku, hana deuh bak droe, bak gob sagai deuh nangku. Ha, jadi bèk lé nyang jarak that deuh, beudeuh bak droe lé, peue atra na lam tuboh lôn nangku. Ha, jadi faedah nyang baca bunoe lagèe nyoe, sikureueng-kureueng teutabeuet kitab teungku nyang lagèe nyoe, tateumé mantong keukurangan that lôn mantong. Ka jeuet nangku. Ka tateumé that le kureueng ka sép-sép nangku. Wa tasarrufuhu fihi bil idzni syar'i. Wa tasarrufuhu fihi bil idzni syar'i. Tasarruf wakalah al-khassah. Kemudian meunyoe sangkira atra nyan kon sapeue-sapeue tapi pinjangan gob, atra gob keubah keupeue jak peubloe. Tanoh, tanoh Allah neukeubah keupeue jak peubloe. Barang-barang Allah keupeue jak jok keu ureueng laén. Tasarrufnya ureueng tersebut pada benda nyang ka na peucukôp neukun, itu boleh-boleh jeuet bloe, jeuet peubloe, jeuet ngui, jeuet pakai, pakon keu jeuet geupeulaksana deungon izin syarak. Karena agama ka neuizin. Pakon neuizin lé agama? Karena bak itamong bunoe ngon barang haleue jual beuli. Bak itamong bunoe deungon barang ijok lé gob. Bak itamong bunoe deungon barang ijok lé Allah Taala pakri. Karena bak na sajan deungon izin syarak, maka peue atra nyang ka geupeugét itu hana jeuet keu peue-peue nangku. Tapi kadang-kadang geutanyoe itamong kon ngon izin syarak, adak tapeubloe, tapi desya nangku. Ha, karena barang sajan mandum kon ngon izin syarak nangku. Kalau demikian, tasarruf gobnyan pada barangnya itu bil izni syar'i. Meunyoe izin syarak pakri, sama lagèe tasarruf wakalah khassah nangku. Izin syarak nangku, tacok barang gob saboh tacuba tapeubloe, han sah. Tajok barang tanyoe saboh bak ureueng laén, meunyoe neujak u Bireuen tu uroe satu neumé leumo lôn saboh, sah. Padahai di ureueng mé leumo gob pih atra gob, di ureueng cue atra gob pih atra gob nangku. Pat beda nangku, geutanyoe hana yue lé po keu droe teuh. Di ureueng jih keu droe ka yue lé po ka sah nangku. Itulah perbedaan antara ureueng tersebut nyang ka bak makam tinggi dengan makam geutanyoe nyoe. Yantadhirul azla an dzalika tasarruf bil mauti au ghairihi ma'a kulli nafs. Meunyoe neuanggab atra nyoe lé ureuëng nyoe mandum atra gob, bagaimana? Meunyoe neuanggab atra gob itu menunggu ia, pakon pajan jicabot nangko. Singoh kheun, bék droe lé jaga inoe. Ha, cok pulang nangko. Jadi neupreh-preh lé ureuëng nyoe pajan neuuslah, pajan peupiôh, pajan neucok pulang lé Tuhan. Pane geuuslah, an zalika tasarruf. Bék lé lam jaroe droe keuh lôn cok keubah laén. Ka abéh nangko. Bék lé memang droe keubuet-buet ka piah laén. Ngon peue neucok pulang lé Tuhan barang nyan, bil mauti au ghairihi ma'a kulli nafsin. Adakala deungon maut, adakala deungon kon maut, ma'a kulli nafsin. Kiban geupeugah, tiep nafah kiban geupeugah nangko. Sama dengan hana pre-pre teuingat atra gob lam jaroe geuh. Pajan seulama ka lheueh cok pulang, manfaat. Seulama ka lheueh cok pulang, manfaat. Seulama ka lheueh cok pulang, manfaat. Meunyoe meunan, até tangieng meunan, titipan barang sajan teuh na. Keumudian tatasaruf bak barang nyan geuidhin Teungku. Han tatasaruf sama dengan teuh jak pulang. Teuma dak watée nyan lôn manfaat bari jih lôn jak-jak, yôh meuto keubah meuto na ngon jak. Até ka hana lé meuto ka hana ngon jak nangko. Artinya pakri, geutanyoe nyang neutitip lé Tuhan, teunaga na beuôk, carông na beuôk, hareuta na beuôk, neuidhin pakai lé Tuhan bak buet göt. Mubeuôk hai teubiet bak seudeukah pakri nangko. Até jak pulang, dak meuseudeukah bari jih hase nangko. Maka lalée dia duda woe nangko. Adakala dumpeue meunan nangko, mantong seunggang, mantong aman, mantong polos, seukira tapakék barang nyang watée nyan bak teumpat nyang neuyue lé Tuhan, aséh. Tapi kana dudoe teuingat dak mawai lôn peugét program bari jih, meuteumé jak man ka dudoe nangko. Ban ka dudoe, ka itôb bak 20 thôn baru leupah haji, dan bari jih leubeh péng na nangko. Dan troh thôn meuteumé leubeh, ka sakét teuma nangko. Tapreh bacut teuk bakri, habéh umu nangko. Ha, jadi inilah penyebab jih, penyebab bak geutanyoe, di ureuëng nyoe, geutanyoe gadôh nangko. Gadôh. Pakri cit selagi ada manfaat itu, dimanfaatkan barang nikmat Allah nyang kana, ubena geumanfaat, ubé kira-kira barang nyang neuidhin manfaat lé Allah Taala. Nyoe salah satu daripada kelebihan dan faedah nyang meurumpok dengan membaca kalimat la ilaha illallah dengan jalan nyang beutôi. Wa dzalika yanfi 'anin nafsi ta'alluq bima la budda min zawalihi. Wa dzalika yanfi 'anin nafsi at-ta'alluq bima la budda min zawalih. Deungon jalan nyoe kheueh ureuëng nyang ka na sifeuet nyoe, yanfi 'anin nafsi, bak jiwa gobnyan, bak peumikiran droeneuh nyan sapeue atra lé. Peue atra hana sapeue lé, hana sapeue lé terikat deungon ma la budda min zawalihi. Barang nyang musti gadôh mubeuôk tan teuikat até. Ngon peue cit teuikat até? Meuikat até ngon nyang hana gadôh. Nyan, ka balek di ureuëng nyan bang. Ngon nyang hana hilang meuikat até, ngon barang nyang zawat mubi keuteut hana meuikat até. Hana meuikat até kon ngon barang nyang gadôh, hana barang sajan geuh. Allah na sajan geutanyoe, hareuta na sajan geutanyoe. Tapi Allah hana gadôh, hareuta akan gadôh. Maka meuikat até ngon Allah, artinya nyang bék gadôh ngon Allah. Kon bah gadôh hareuta. Kon meunan makna nyoe. Andai kata nyoe neucok pulang, ini adalah memang hana peue-peue. Tetapi supaya ngon peue teuikat até, sigohlom ngon peue teuikat até, tapeuriksa ilée. Meunyoe hareuta tinggai ngon Allah glah, jra teuh. Meunyoe ngon Allah meuikat hareuta gadôh, pakri hana peue-peue. Hana peue-peue, nyang penting ureuëng bri mantong. Kon nyang penting barang geubri mantong nangko. Meunyoe barang geubri mantong, ureuëng bri hana lé, risiko. Meunyoe ureuëng bri mantong, barang geubri habéh hana peue-peue. Teukeudi ayah teukaya murah nangko. Habéh dua krek pakri, hana peue singoh jok laén nangko. Meunyoe hana lé ayah nangko. Nyoe teukeudi gobnyan memang lagée nyan sitabe nangko. Bah lheueh hana lé ayah pakri, geujok 20 krek, habéh hana gisa lé nangko. Demikian pula nyang menyangkut dengan barang nyoe. Allah Taala ka glah ngon hamba, nyan memang merupakan bahaya. Pakon? Ka hana soe bri. Tingkat ureuëng nyoe meuteumé teumasok iwoe keupada mahasinil akhlak keunoe, troh keunoe leumah. Ban ka leumah atra nyoe, maka hana geuhot lé di dalam bekerja dan hana brat lé di dalam menentukan sesuatu nyoe. Maka hilanglah barang meuikat até deungon ma la budda min zawalihi. Sudah. Wa minha, yang ketiga, at-tawakkul. Wa minha at-tawakkulu ala siqatil qalb bil wakil, bihaitsu yaskunu anil ittirab indahu ta'azzur al asbab. Wa minha at-tawakkulu, Wa huwa siqatul qalbi bil wakilil haqqi, bihaitsu yaskunu anil idtirabi indahu ta'azzur asbab siqah bi musabbab asbab. Di antara kelebihan nyang meurumpok faedah dengan menzikir menyebut la ilaha illallah dengan jalan sempurna itu, iduek sifeut tawakal. Makna sifeut tawakal peue atra nangku? Bunoe lagée makna sifeut nyang ka neupeugah di teungku di bunoe, peue makna sifeut jroh akhlak, peue makna sifeut zuhud, peue makna sifeut tawakal. Yang dikatakan tawakal itu siqatul qalbi. Siqatul qalbi bil wakilil haq. Ikheun lé até, beutôi lé até, mubi keuteut hana ragu geuh, dipercaya lé peurasaan até gobnyan deungon peue keupeurcayaan bil wakilil haq. Deungon peue atra geupeurcaya, deungon penyerahan, deungon pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Peue atra nyang ka neujok lé Allah Taala, peue atra nyang ka neubi lé Tuhan, itulah memang keupeurcayaan tawakal. Neubi nyan lé Tuhan, lalu keumudian hana jeuet keu geulisah, neujok barang laén lé Tuhan, hana jeuet keu geumbira. Pakon? Karena barang nyang ka neujok lé Allah Taala nyan adalah yaskunu anil idtirab indahu ta'azzur asbab siqah bi musabbab. Kon kira-kira jih meu'mot meunyoe neujok barang hana gét, kon seunang teujok barang gét. Jok gét ngon jok hana gét sadub. Itu surah tawakal. Artinya, di ureuëng nyoe melakukan usaha semaksimal mungkin, até meurumpok, peue atra nyang meurumpok, terserah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe tamita usaha, mita rezeki, neubi lé Tuhan teusah. Inilah keuteuntuan lôn. Allah Taala tausaha tameuteumé rezeki, inilah barang nyang neujok keu lôn nangku. Keumudian barang nyang neujok lé Tuhan dit nyang meuteumé itu tawakal. Siuroe takeureuja meuteumé 10, dubnoe kheun lôn bak uroe nyoe makdur. Siuroe keureuja hana meuteumé sapeue, lagée nyoe keuteuntuan kadar bagi lôn. Hana idtirab kalab geuh. Hana idtirab kalab memang kon hana bak geupeugah nangku. Lôn tuan hana teusah sapeue nangku, dah hana teungku hana teusah. Tapi meuri bang geutanyoe hana tajak singoh mita ureuëng laén nangku. Geupeugah hana teusah nangku. Ha, nyan bak nyoe hana si nyoe. Di dunia pakri dalam posisi meurumpok aman, jroh, hana meu'mot, dalam posisi meurumpok susah, hana meu'mot. Sehingga bak ureuëng nyoe geupeugah contoh. Ha, lahé sidroe bayi, alhamdulillah. Kemudian meuninggai sidroe manusia, alhamdulillah bak ureuëng nyoe. Meunyoe nyoe posisi ureuëng nyoe, bak ureuëng nyoe jroh. Tapi meunyoe nyoe posisi jroh bak sidroe ureuëng, bék galak lé nyoe tajak sôk sikap nyan keu geutanyoe nangku. Meunyoe sikap nyan tacok keu geutanyoe, geutanyoe kon po jih, nyoe kon meutamah gon nangku, meutamah hana gon nangku. Ha. Até meuteumé rezeki lahé bayi, alhamdulillah nangku. Bang geujak peugah sinyak ka lahé nyoe, alhamdulillah, ka maté pakri, alhamdulillah. Meunyoe bak geutanyoe takheun teuka peugah ka meuninggai aneuk, alhamdulillah, lé Tuhan teupeu jaweueb nangku. Bit nyoe aneuk maté, alhamdulillah, ikheun nangku. Nyoe nyan watèe nangku. Keu jih tanyoe bèk tiru-tiru tanyoe nangku. Ha. Tanyoe pakri, innalillah, karena nyan sifeuet tanyoe meuriat tu. Di ureueng jih meuninggai ngon udép, alhamdulillah nangku. Peue-peue nyan keuh pakaian droe keu ureueng nyan nangku. Almarhum Abu Kulintang, Abu Kulintang awai. Kon Abu Abdullah, Abu Yusuf. Deungon teumeubeut, sinyak ka tinggai geutanyoe Abu. Alhamdulillah. Meunyoe geutanyoe teumeubeut jinoe, dari peugah lé Abu Tuan, teusinyak ka meuninggai, alhamdulillah, peue takheun keuh? Bèk barang nangku. Takheun kheun ka keunan nikah nyoe, ka keubah lakoe nyan nangku. Aneuk maté, alhamdulillah, ikheun nangku. Pula maté kah singoh nangku. Tapi beliau nyang ban nangku. Ha, nyan ciri-ciri khas ureueng ka troh makam nyoe nangku. Ya. Kon mustahil na ureueng na, tapi meuseuke nangku. Seuke. Nyang meuseuke pakri nyoe nan, gura enteuk ka geusôk pakaian droe geuh. Enteuk tasôk lé nyoe ikheun gob nangku. Ha, nyang geutanyoe pakai pakaian nyan ikheun gob nangku. Ha. Wala yaqdahu fi tawakkulihi talabbusu zahirihi bil asbab. Dan tidak menjadi satu kecacatan, satu kekurangan, saboh barang nyang jeuet keu cacat, hana geukheun gobnyan nyan ka hana lé tawakal geuh, karena gobnyan talabbus zahiruhu bil asbab, idza kana qalbuhu farighan minha. Tawakal, tawakal nangku, tetapi kira-kira Honda dua boh bak gunci geupeugöt, peue tawakal nangku. Ya, kon mana laén tawakal tu? Laén tawakal kon hana peucaya keu Tuhan. Pakri cit hak geutanyoe geujaga. Allah ka neubi hareuta, Allah ka neubi seunang, pintoe rumoh gunci, nyan tanda tawakal niko. Tapi Allah ka neubri dumpeue pintoe rumoh buka, nyan kon tawakal niko. Jadi pakon cit nyang pinah, nyang dumpeue Allah Taala. Pakon keu jeuet-jeuet tamong pancuri, tuwoe tagunci, nyoe nyan takheun niko. Jeuet tamong, tuwoe lôn gunci. Nyoe nyan peue tra, gunci niko. Bèk tapike gunci nyan alat han leupah, han neubi tamong jih di Tuhan niko. Ngon peue deuh jeuet nyan tajaga, ngon peue deuh rusak nyan tapeusiôh niko. Itu sudah agama. Ka meusapat bak sidroe ureueng, hakikat ka na, syariat ka na niko. Meunyoe han hakikat mantong, syariat tan niko. Keuneuk mita hakikat bak syariat lagèe neupeugah lé Abi baroe niko. Mita peue niko? Mita santan bak ureueng muda niko, meuseuti meudeungoe niko. Ya. Wala yaqdahu fi tawakkulihi talabbusu zahirihi bil asbab. Pakon keu nyan hana peue-peue, dengan catatan idza kana qalbuhu farighan minha, bak até hana meuikat ngon atra nyan. Kiban makna hana meuikat até deungon barang tersebut, bihaitsu yastawi inda wujudiha wa adamiha. Nah, dum nan hana pih lagèe nyan niko. Untuk na teupeu lé tanyoe, bak dara niko. Até meuteumé barang seunang juga lagèe nyan hana leubeh. Até meuteumé barang susah juga lagèe nyan hana keuluhan. Ini salah satu daripada fawaid yang lahir dengan membiasakan kalimah la ilaha illallah. Deungon atoran nyang ka geubaca, meunyoe meunoe sikap geukheun bak ureueng nyoe ka meuteumé sifeut tawakal. Kemudian, wa minha al-haya bi ta'dhimillah azza wa jalla bidawami dzikrihi waltizami nahyih wa amrih wal imsak anis syakwa bih ilal ajazatin wal fuqara ghair. Di antara keulebihan nyang na bak ureueng nyoe deungon sabab membiasakan la ilaha illallah itu, neupeugöt lé Allah Taala deungon ka neubi jih ka idong sifeut malèe nyan. Ka na sifeut malèe. Apakah sifeut malèe han tajeuet teubiet kareuna na gob, atawa sifeut malèe han tajeuet peugah atra nyan kareuna ideungoe lé gob? Nah, lalu kemudian neupeugöt lé Teungku ketiban malèe Teungku, nyang geukheun malèe deungon ta'dhimillah azza wa jalla bidawami dzikrihi waltizami nahyihi wa amrih. Nyan rupanya malèe Teungku. Makna malèe itu deungon geujaga beutôi-beutôi, deungon geuhargai dan deungon geupeulahra biet-biet peue atra geuta'dhim Allah azza wa jalla. Kiban beuntuk Allah nyang dalam geupeugöt peunghargaan dan penghormatan, dengan membiasakan menyebut Allah Taala dan membiasakan adalah daripada nahyihi, waltizami nahyihi wa amrihi. Gobnyan seulalu geupeudomani peue atra nyang neutham neupiôh dan peue atra nyang neuyue neukeureujakan, wal imsak anis syakwa bihi ilal ajzati wal fuqara ghair. Dan bak gobnyan meusitu hantom geulapor hai keupada ureueng nyang gasien dan ureueng nyang susah. Nyan, keumalèe niko. Meunyoe hana padé-padé tabeuet-tabeuet niko ka. Nyoe puléng ka hana lé pat rumoh niko. Nyoe ubé raya hana lé malèe niko. Bak ureueng nyoe atra nyan hai duek lé niko, pakon kareuna malèe niko. Artinya mengaleh hana mengadu hal nasib bak manusia lé niko. Pakai cit, ha, pulang habéh niko. Allah bi, Allah jok niko. Nyang biasa, meunyoe ka kuat that tameulakée, iplueng ureueng bi niko. Meunyoe hana that ka meulakée, jikeubah lé ureueng bi, ureueng nyan ijak uroe nan berarti niko. Meunyelang mak meugang, meunyelang uroe raya, kuat that meulakée, siblah droe. Keupeue neujak? Ai tapreh keu sinetron rumoh niko. Tapi meunyoe hana kuat meulakée, ibeudôh ijak cit niko, ka iwasiet. Nyoe dua boh amplop keudeh ka ijok, lôn meujak niko. Nyan pakai ijok, hana kuat meulakée niko. Pakai plueng kuat that meulakée. Ha, nyan cit peukalan nyoe niko. Nyan ureueng rayeuk-rayeuk lam nanggroe niko meunyoe ka itamong ni, padé uroe teuk kalau raya, nyoe ka dapat haji niko, nyoe ka nyang meudan ka Jumat ni. Hana lé gantoe niko. Ha, lé ni niko tiep-tiep uroe troh niko. Tapi watée jak kali wasiet bunoe bak ureueng wasiet. Nyoe 20 boh ijok, lôn lé niko. Nyoe nyang tak rumoh teuma niko. Nyoe umum niko. Umum geutanyoe meunan niko. Até iduek bak ureueng leubeh, jih ka na aturan khusus niko kan. Iduek bak ureueng leubeh na aturan khusus, ka aturan umum, ya nyoe aturan umum. Até iduek bak ureueng leubeh na aturan khusus jih niko. At-tamalluku mazmumun lam kitab geutuléh. Kuat that beuet tabek keu gob lakée keupeuntengan itu geucela lé agama. Atra nyoe, la siyaman fil alim. Meunyoe duek bak ureueng leubeh pakri, dua goe teuk salah niko. Teuntèe keupeuntengan pribadi, ya. Hana si deungon tapeugah nyan bilék dua boh teuk, nyan hana payah, nyoe bèk sampai nyan hana tapeugah niko. Tapi keupeuntengan pribadi niko. Ya, sagoe kamoe keudeh dia ka keuneuk keu Meukoh nyoe. Kiban kan, pajan lôn kirém pang karab keu Meukoh. Ya, buat meukat. Nyoe bèk dua nangku lôn akhé thôn nangku. Nyoe nangku bèk peugah bak toke, bèk dua akhé thôn nangku. Hana tanyoe lé bak ureueng nyoe. Meunyoe na tanyoe, tana galom idong atra bunoe. Padahai kon jeuet meulakèe ngon huköm agama nyoe. Kon tacue nyang cue nyang jeuet, meulakèe peue salah. Nyan payah peutiblah nangku. Ha, itu nyang meunurot hasil. Jadi hasil nyoe kira-kira jih barang nyang meuteumé deungon faedah amalan, nyoe memang bak ureueng nyan meunyoe ka lagèe nyan neubri lé Tuhan, meunyoe gon meunan gohlom mangat badan geuh. Sehingga geukheun teuk sifeuet hayah kana. Nyang maksud sifeuet malèe nyang kana, yaitu dengan tidak mengadu nasib kepada nyang hana ék bri keuluar, dengan neujok nasib kepada ureueng nyang sere-sere gasien teuh, geutanyoe pih gasien tameungadu bak ureueng gasien. Geutanyoe pih leupie tapeugah bak ureueng nyang leumoh. Pakri cit meunyoe geulaku hal lé ureueng nyoe bak Allah Taala, karena Allah nyang kaya, geutanyoe gasien. Lhèe. Peuet. Wa minhal ghaniyyu, nyang keupeuet di antaranya sifeuet nyang keulimong, keulebihan itu kaya. Sifeuet neubri kaya lé Allah Taala nangku. Toh nyang kheun kaya, wa huwal ghaniyyul qalb. Ya, ka balek, mandum balek ngon maksud geutanyoe nangku. Yang dikatakan kaya itu ghaniyyul qalbi bi salamatihi min fitanil asbab. Yang dikatakan ghaniyun itu adalah kaya até. Kiban kaya até, selamat seseorang manusia daripada segala fitnah-fitnah asbab. Meunyoe nyan buet nyang jeuet keu akibat keu hana gèt bak ureueng nyan hana nangku. Meunyoe tanyoe lagèe nyoe, ujong jih nyoe hana nyan. Meunyoe nyoe tapeubuet payah talingkeue buet jih, nyan hana bak ureueng nyan. Asbab-asbab nyang jeuet keu peunyakét bak ureueng nyan hana geutem, teutapi pakri cit asbab nyang kon lagèe nyan hana peue-peue nangku. Meunyoe nan, fala ya'taridu 'alal ahkami bilau walaula. Fala ya'taridu 'alal ahkami bilau wala. Bila an la. La ya'taridu 'alal ahkami bilau wala bila an la. Peue makna kaya até? Hana geuiktireuh di ateueh Tuhan deungon kalimat lau dan kalimat la an la. Adak bèk meunoe, ya, dak bèk meunoe, ha, lagèe nyoe, nyoe karena ka meunoe nangku. Itu laula bahasa nangku, dan lau nangku. Laula, itu sama dengan meunyoe ka na tapeugah laula. Laula, laula, dak neukira kon hana kajak kah, kon meunoe. Dak neukira baroe ka tem bubuet lagèe lôn yue, kon lagèe nyoe. Nyan hana geuiktireuh nangku. Na meuteumé hana, salah kah, dak meukajak hai meunoe. Hana nyan nangku. Kiban hana meuteumé, hana jok Tuhan nangku duri nyoe. Ka meuteumé pakri, jok Tuhan nangku. Jadi kalimat lau hana, kalimat la an la hana. Mudah-mudahan dengan meunoe na puléh. Nyan pih hana nangku. Jadi inilah tanda ureueng kaya. Jadi droe na nangku. Rab mandum teugasien kan. Ha, nyang golom nangku. Jadi laén kaya fid din, laén kaya bak donya nangku. Laén saleh bak agama, laén saleh donya kheun nangku. Nyang saleh bak agama nyan ka talahé meunokon, nyan saleh mandum nangku. Péng sép jai, harta sép le, tapi ureueng saleh nangku. Geutanyoe sapeue tan, tapi teuntang cukup brat meurihi saleh nangku. Pakon keu nyan hana geuiktireuh ateueh Tuhan deungon kalimat lau dan kalimat la an la? Li ilmihi biman sadarat minhu jalla wa az al munfarid bil khalqi wa tadbir. Karena pakon hana geupeugah la an la dan kalimat lau, adak meukeun kajak kah, adak meukeun ka peugah meunoe, mudah-mudahan. Karena hana geuiktireuh dengan dua kalimat tersebut, karena mereka ini memaklumi, peue atra neuteupeue, biman sadarat minhu, peue atra nyang ka teubiet, peue atra nyang ka jatoh, peue atra jatoh seunang, jatoh susah, jatoh troh, jatoh gadôh, semua nyang jatoh nyan geuyakinin jadi jih, teubiet jih daripada Allah Azza wa Jalla, dan memang jadi nyan juga Allah munfarid bil khalqi wa tadbir, hana meudaleh ngon ureueng laén. Sidroe Allah peujeuet, sidroe Allah tukang jaga, sidroe Allah tukang bri. Nyan nan kalau la, laula, laula, seakan-akan na dua droe nangko. Jadi semua kegiatan itu kembali dalam prinsip, dalam keyakinan ureueng nyoe, mandum teuka minallah dan kaifiat jih engka na atu lé Allah Taala. Apabila di ureueng nyoe lagèe nyoe mandum tu, Sama dengan peue hana geutamong dalam asbab, ka lheueh likot tanyoe Teungku. Di ureuëng nyoe teutap tamong di dalam usaha karenanya itu amar, tetapi bila bak ujong gagal hana geukheun dak meudeh bék meunan. Pakri cit di ureuëng nyoe geukeureuja mantong, hana meuteumé, berarti hana khot. Meuteumé dunan, berarti dunan ukuran Teungku. Sigoe-goe sapeue, sigoe jeuet keu ureuëng kaya, wa minhal faqru Teungku. Sigoe jeuet keu ureuëng gasien teuma Teungku. Hana peuboh nan ureuëng nyoe Teungku. Oh, tangieng lam sisi jéh jeuet keu ureuëng kaya. Ateueh tangieng lam sisi laén jeuet keu ureuëng gasien Teungku. Di mana menjadi ureuëng gasien? Wa huwa nafdul yadil qalbi minad dunya harsan wa iksar al-qat'a bi anna hajatahu laisat inda syai'. Wa minha al-faqru wa huwa nafdu yadil qalbi minad dunya harsan wa iksarul qat'ati bi anna hajatahu laisat inda syai'in. Di antaranya bak ureuëng nyoe ka iduek sifeuet gasien teuma. Lam satu sisi kaya that, di pihak laén gasien that. Peue makna gasien? Isar ala nafsi. Artinya, di ureuëng nyan hana geupike keudroe geuh ilée dengan sesuatu yang bima la yadumuhu syar, yaitu faqru nafdul yadil qalbi, até droeneuh nyan gleh teupleuh hana meuikat minad dunya. Makna jih hana meuikat até ngon donya, kon hana barang nyan sajan keuh. Barang nyan na sajan, tetapi kira-kira nafdul yadi, makna nafdu geureutok nyoe. Soh. Na, na, tetapi hana sapeue na sajan keuh. Hana meuikat até gobnyan ngon donya secara hirsan. Bulo nyoe, nyoe kalau habéh, jih beuna. Nyoe kana cuteuk, na jeuet, hana nyoe. Na ka kena nyoe. Hana kira-kira secara adalah hirsan. Dan nyang keudua, si sampéng gobnyan lagée hana meuikat até ngon atra nyan, iksarul qat'ati, juga memperbanyakkan hana keterikatan geukoh perasaan geuh ngon benda nyang kana pakon, bi anna hajatahu laisat inda syai'in. Hana sapeue pih peureulée, nyang peureulée keu Allah nyoe. Keu Allah Taala nyang neupeureulée nyoe. Lalu ilée neupeureulée dalam Allah Taala, neutamong lé teungku tersebut dengan peue troh peureulée tersebut. Peureulée Allah Taala, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Ngon peue troh. Nyang ngon nyan sagai. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ngon peue troh iéleumé nyan nyoe. Troh iéleumé ka hana mungken ngon taéh taduek keudroe teuh. Paleng han meunyoe nyang kana ulang balek cok kitab buca. Meunyoe gohlom hana teuingat, jak tanyong bak ureuëng laén nyoe. Sama dengan itulah tatanyong beumeurumpok iéleumé nyang nafi', tetapi bék hana tatamong di dalam penyebab untuk terjadi ngon peue meuteumé ilmu nafi'. Nyoe bak ureuëng nyoe teutap na atra nyan nyoe. Sudah. Wa minha wa sukutul lisan anha bil kulliyah madhan wa dzamman. Wa minha wa sukutul lisan an syai'in minha. Kabeh, kabeh nyoe, ka na bunoe. Laisan inda syai'in minha wa sukutil lisan anha bil kulliyah madhan wa dzamman. Na tahu likot bunoe. Makna ureuëng nyan teumasok dalam fakrun, anna hajatahu laisat inda syai'in minha. Hana terikatan daripada peue atra nyang na dalam alam biasa. Dan nyang keudua, sukut lisan anha bil kulliyah madhan wa dzamman. Oh meuteumé seunang hana seb geumbira, pujoe Allah geumaséh, até meuteumé susah hana memang Allah Taala ka hamé neuilong, hana dengan. Sudah. Wa minha al-isar ala nafsih bima la yadhummuhu syara'. Siteungoh daripadanya meurumpok keubeureukatan, meurumpok keulebihan, yaitu adalah isar, hana mengutamakan pribadi dilée ketimbang ngon ureuëng laén. Han geutem cok keu gobnyan dilée leumui dua keu gob, tapi geucok droeneuh nyan bék leumui dua, bék leumui dua beusa, jok keu gob leumui sa, walaupun droeneuh nyan meurumpok leumui nyang kon leumui sa. Tapi bak barang ta, bima la yadhummuhu syara'. Bak barang nyang hana geukheun hana göt lé agama. Tapi meunyoe barang lé agama geukheun tacok leumui dua, padahai agama geucok leumui sa, nyoe hanjeuet nyoe. Umpama, sah keue ngon sah keudua, agama geuyue teuma sah keue nyoe. Nyan tanyoe nyoe ka. Tamong nyoe, kosong dikeue. Ini dadang nyoe. Nyan yadhummu bisyara' nyoe. Ha. Takheun teuk isar that, kon nyan han geutem dong bak sah keue geuyue dong tanyoe nyoe. Kon meunan Teungku, antena ureuëng jiôh, bèk-bèk keudeung keu Teungku ilèe. Nyan isyarat. Nyoe meunyoe bèk na halangan ka. Abu tu nak ziah, Abu imum seumayang pih Abu tu babak teuleukin, ka jeuet takheun malèe peue Teungku. Kan? Keu imum seumayang ureuëng maté pih geutanyoe. Artinya na takziah nyan bak watèe sibeulom nyan geutanyoe. Talkin, Abu sigoe nyan lhèe peuet jeuet Teungku. Nyan hana isar Teungku. Man pakri cit, meunyoe ka nyoe keu ulôn tuan jih dua teupeuteuk keu ureuëng laén. Adapun bèk nyoe ilôn Teungku. Nah, tapi ban lhèe peue, ban lhèe peue pih jeuet keu geutanyoe Teungku. Teuma beungèh ateueh buet brok kon bèk tapeubiasa, habéh brat beungèh sabé Teungku. Karena semacam lam kitab kheun, "At-takabburu ala takabburi sadaqatun," bukan Nabi kan? Tiep-tiep uroe mah hana tabi saleuem, han teunoe, bèk tabi lé beurangkajan Teungku. Beurangkajan bèk tabi lé Teungku. Pakon tabi, meunyoe hana tabi gohlom mangat até. Asai ka meurumpok ngon ureuëng ka, meutai lupa, oh. Asai ka meurumpok ngon ureuëng ka kunok Teungku. Nyan bèk tabi beurangkajan lé Teungku. Seudeukah, seudeukah. Karena peue seudeukah? Bèk sabé-sabé dikabu nyang gadôh. Beuna? Nyan teuleupah teugantung. Nyan teuleupah ilôn sigoe hantom neubi. Nyan jeuet. Teuleupah karena hantom neubi keu lôn jeuet. Teuleupah nyan gadôh peunyakét bak gobnyan jeuet Teungku. Ha, teuma nyang leubeh gleh pakri. Teuleupah ilèe bèk keudroe teuh nyan nyang jiteupeue lé gob, teuleupah nyang gadôh nyan. Meunyoe teuleupah teucok geutanyoe ilôn, lôn leupah bèk desya gobnyan. Hana teupatéh karena hana droe nyoe. Patéh gob Teungku. Sudah, lisan an syai' minha sukut lisan hingga ujong. Wa minhal ihsan ala nafsi bima la yadhmumu syara', wa minha al fatwatu, wa hiya tajafi an mutalabatil khalq bil ihsan ilaihi, wa minha al fatwatu, wa hiya tajafi an mutalabatil khalafi, an mutalabatil khalfi bil ihsani ilaihi, walau ahsana ilaihim bi ilmihi bi anna ihsanahu ilaihim wa isa'atahum ilaihi kullun dzalika makhluqun lillahi ta'ala, wallahu khalaqakum wa ma ta'lamun. Kemudian di antara sifat nyang na teujadi keupada ureuëng nyoe lom, di samping isar, yaitu meuteumé sifat fatwah. Makna sifat fatwah hana that meuharab imbalan buet geutanyoe keu gob. Ka hék lôn bri keu gobnyan, di gobnyan meusigoe keu lôn hana, hana nyan. Artinya, watèe tapeugöt buet göt keu gob, tidak mengharapkan imbalan balah göt keu geutanyoe. Namun dalam pandangan hukum, ahsin ila muhsin, gob jipeubuet göt keu geutanyoe, beutabalah göt, tapi kon bak ureuëng peubuet göt nyang geutuju nyoe nangko. Nyang neutuju ahsin ila muhsin keu geutanyoe nyang ka ipeugöt husni lé gob. Kon lé geutanyoe nyang bi jroh keu gob. Geutanyoe nyang jibi jroh keu geutanyoe lé gob, bak geutanyoe tukang teurimong jroh gob, geuyue balah göt jroh keu gob. Kon bak geutanyoe peubuet göt keu gob, geuyue ikot seureuta, nyak item balah göt gob keu geutanyoe. Meubalek nangko. Ha, siteungoh daripadanya itu adalah hukum pada ureuëng nyan. Peue atra hukum nyang na bak ureuëng nyan? Hukum nyang pertama yaitu hana meuikat até deungon sifeuet fatwah. Peue makna fatwah? Tajafi, kosong até, hana meuteusireh pih. Pane hana meuikat até? An mutalabatil khalaf, daripada geulakée geulantoe nangko. Beuna timbal balek. Ngon peue timbal balek? Bil ihsani ilaihi, deungon jipeugöt jroh lé gob keupada ureuëng nyan. Walau ahsana ilaihim, walaupun dikira-kira, walau ahsana ilaihim, walaupun di jih ka lheueh peugöt jroh keu gob. Dubnoe, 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 dubnoe ka lôn peugöt, tapi droeneuh meusigoe neuh. Pakon keu jeuet hana tanyan sajan ka gadôh? Li ilmihi bi anna ihsanahu ilaihim, karena kita dapat maklumi dalam posisi nyoe ka neubi lé Tuhan, ihsannya seseorang kepada mereka itu dan isaah mereka itu kepada gobnyan. Droeneuh nyan ka neupeugöt jroh, han item peugöt balek, tapi di jih jibalah cit deungon brok. Göt droeneuh nyan keu gob dan brok gob balah keu droeneuh nyan, ka geuyakin, kullu dzalika makhluqun lahu ta'ala. Nyan Tuhan peujeuet. Roh tapeugöt göt keu gob, Tuhan peujeuet. Antai peugét brok gob keu nyoe, Tuhan peujeuet. Meunyoe beungéh tu, berarti beungéh keu Tuhan nangko. Inilah bahasa nyang neupeugah lé Teungku nyoe. Pakon keu meunan? Karena dalam bahasa, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'lamun," Teungku. Nyoe tulisan. Na meuteumé lam Quran meunan, eh? "Wallahu khalaqakum wa ma ta'lamun," na. Meunyoe na, na peue-peue nangko. Ataupun, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," nangko. Nyoe hinoe wa ma ta'lamun, eh? Ya, nyoe beutôi nangko. Nyoe keu kan dalam tu dua peue nangko. BO ta'malun ngon ta'lamun. Hinoe ta'lamun nangko. Tapi nyang biasa ta'malun nangko. Ya. Banyak beda beurah salah Quran, salah tulisan nyoe nangko. Bukan salah Quran nangko. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," nangko. Karena makna "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun" itulah lagée penjelasan di permulaan dah peugah. Allah yang menjadikan kamu dan Allah pula yang menjadikan pekerjaan kamu. Salah-salah dalam menganalisa Allah yang jadikan kamu dan Allah yang menjadikan perbuatan kamu sama dengan semua kerja manusia itu kerja Allah. Kalau semua kerja manusia itu kerja Allah, teuntée sigét-gét até, buet gét woe keu Allah Taala nyang geutanyoe peubuet, buet brok desya woe keu Tuhan, geutanyoe pri neuraka dan geutanyoe hana meuteumé syeuruga nangko. Tetapi ujong-ujong jih adalah "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun" ini nyoe kon neupeugét lé Allah Taala keu huköm sawab, neupeugét keu huköm wuqu' nafsi. Ayat "Wallahu khalaqakum" neupeugah lé Allah Taala keu huköm jadi buet, kon keu huköm teuh buet jadi. Keu jeuet buet meunoe, buet nyang ka lheueh jeuet kiban, na huköm laén nangko. Karena neupeugah huköm jeuet buet. Alheuh nyan neupeutreun teuk huköm buet nyang ka jeuet. Peutreun huköm ateueh buet nyang ka jeuet itu syariat. Peugah huköm jeuet buet itu hakikat. Nyoe nan Allah Taala neupeugah, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," nyoe peugah jeuet buet. Peugah buet nyang ka jeuet pakri, nyan na huköm laén nangko, kon huköm syariat nangko. Dah huköm syariat nangko. Tapi ka teuh ayat nyoe ayat peugah jeuet buet. Tapi ka teuh ayat, ayat peuikat deungon buet nyang ka jeuet. Peue buet nyang ka jeuet? "Innal ladzina amanu wa amilus shalihat falahum jannatun." Nyoe peugah huköm buet nyang ka jeuet nangko. Ureuëng ka lheueh neupeugét lé Allah Taala ka item iman. Keumudian ureuëng ka neupeugét lé Allah Taala, "Wa amilus shalihat," ka item peubuet gét nangko, barô falahum jannatun. Nyoe ka huköm peujeuet nangko. Bunoe "Wallahu khalaqakum," peugét ureuëng, peugét buet ureuëng. Nyoe keudua adalah kon peugét ureuëng, peugét buet. Ureuëng nyang ka lheueh neupeugét lé Tuhan dan keumudian peue atra buet jih nangko. Meunyoe meunan, syariat adalah huköm nyang neupeutreun lé Tuhan lheueh neujadikan alam. Ka neupeugét sesuatu, baru diturunkan huköm, tetapi menjadikan sesuatu hana teuikat deungon huköm. Pakon? Karena nyang kheun huköm khitabullah. Nyang kheun huköm khitabullah yata'allaq bi af'alil mukallafin. Meunyoe watée Allah Taala na huköm, tatanyong nyang khitab Tuhan, nyang taklif Tuhan, saboh nangko. Hana. Lalu alam ka neupeugét lé Allah Taala, neupeutreun teuk huköm, keunong huköm ateueh geutanyoe, nyang taklif huköm itu Allah Taala. Meunyoe meunan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," bukanlah huköm sesudah jadi barang, tetapi ayat tersebut menyatakan adalah bagaimana siapa yang menjadikan sesuatu. "Falam yara li nafsihi ihsanan hatta yatluba alaihi jaza." Meunyoe lagée nyoe deuh pike, baka bak ureuëng nyang peugét buet gét keu gob, lam yara li nafsihi, ka lom peue. Lôn tukang bri, lôn tukang jok, lôn tukang peugét gata. Sama dengan kon buet geutanyoe, kon sapeue-sapeue pih. Peue cit barang nyang tapeugét lé geutanyoe, tabri lé geutanyoe, adalah itu Allah nyang peujeuet, cuma ngon geutanyoe sagai deuh. Maka berhubung karena deuh ngon manusia, maka geukheun teubalek, "Ahsin ila muhsin." Ya, ya. Ya, ka huköm syarak mah. Pakon lam agama neupeugah Nabi keu ureuëng peugét gét tabalaih gét, karena deuh jeuet gét kon ngon buet Tuhan. Deuh jeuet gét ngon ureuëng. Meunyoe deuh jeuet gét ngon ureuëng, sama dengan hana mungken deuh jeuet gét meunyoe hana ureuëng peujeuet gét. Nyoe nan bak sidroe ureuëng nyang ka ipeugét gét bak geutanyoe dua peue na. Nyang peurtama na ureuëng peugét jroh dan nyang keudua ngon peue deuh jroh. Dua peue, ureuëng peugét na ngon peue deuh jeuet barang nyang ka neupeugét pih na. Di geutanyoe sibagai tukang nyang terima, dua peue, tasyukur keupada ureuëng peujeuet dan tahargai keupada ngon peue deuh jeuet. Nah, dapat dua boh syukur nangko. Syukur kepada Allah karena Droeneuh nyan Khalik, tasyukur kepada manusia karena ngon droeneuh nyan deuh barang nyang neupeujeuet lé Tuhan. Sehingga satu daripada dua hana lom geuanggap sempurna. Gohlom dianggap sempurna sidroe manusia syukur kepada Allah selama gohlom mensyukuri manusia. Pakon geuyue syukur manusia? Karena ngon manusia, ngon alam deuh jeuet. Pakon geuyue syukur kepada Allah? Karena Allah tukang peujeuet. Nyang rumus bersama keu soe tasyukur phon, tangieng keu ureuëng peujeuet. Alheuh nyan baru ureuëng dua kepada ngon peue deuh jeuet. Bagaimana syukur kepada Allah Taala dengan bagaimana syukur kepada ureuëng nyang ngon nyan deuh jeuet? Tasyukur lé geutanyoe kepada dua peue nyan, sawa nyang peujeuet dan ngon sawa barang ngon nyan deuh jeuet. Nyang peujeuet ngon barang ngon nyan deuh jeuet beda. Meunyoe beda ureuëng peujeuet ngon gobnyan deuh jeuet, cara syukur pih harôh beda, Teungku. Syukur keu Allah lagée nyoe karena Allah hana sama ngon nyoe. Syukur keu ureuëng lagée nyoe karena ureuëng itu bukan Allah. Nyoe nan syukur kepada ureuëng saboh macam, syukur kepada Allah itu saboh macam. Pakon keu jeuet dua macam tapeugét peusyukuran? Karena adalah laén Allah Taala dan laén itu alam manusia. Até lôn sang mangat that meuteumé, Teungku. Mangat that meuteumé. Geutanyoe ureuëng biasa na dua droe nyang tahargai, Teungku. Até ka tahargai sidroe meurumpok ureuëng nyang jroh bak agama, tahargai sesuai dengan soe nyang teuga nyan. Alheuh nyan, tanyoe udeb lam negara, tajak meurumpok sidroe ureuëng nyang rayeuk dalam negara, tahormati meunurot rayeuk ureuëng dalam negara, Teungku. Sidroe ureuëng rayeuk bak agama, kiban tabri hormat, lagée nyan tajok. Sidroe ureuëng rayeuk bak negara, kiban tabri, lagée nyan tajok, Teungku. Muphom, Teungku. Até jak panglima, jak tacém jaroe, Teungku. Meumiyok kan? Ha, itulah panglima, Teungku. Man dari Abu bi almarhum meunan tapeugah, nyan pih keu gob cit, Teungku. Karena ka tabi hormat kon ngon ureuëng troh, Teungku. Jadi, meunyoe na, enteuk taneuk bi sifeuet keu sidroe droe, keu sapeue-sapeue, tapeuriksa ilée kiban tabi. Bék hana tapeuriksa soe nyang taneuk bi, tabi laju, Teungku, hanjeuet, Teungku. Meunyoe nyang tahormat nyan adalah A, tapeuriksa ilée soe A. Nyang tahormat nyan B, tapeuriksa ilée B, Teungku. Benar? Kiban, Bang? Nyoe. Nyoe. Kon, syirik hana syirik, Teungku. Tasyariat geuyue bi meunurot ureuëng, Teungku. Makna meunurot ureuëng, ubena rayeuk gobnyan, lagée nyan hormat. Rayeuk bacut teuk, brat bacut teuk hormat. Rayeuk bacut teuk, brat bacut teuk hormat, Teungku. Sedangkan hormat kepada Allah Taala karena hana lé bandeng rayeuk, tetap saban mandum. Geutanyoe saboh glah jameun, Teungku. Pih na tameuulang-ulang bak rumoh droen, bak balée droen nyan. Tiep-tiep 3, 5 thon meurumpok, peue tapeugah, Teungku. Bak ho tapreh ka, alhamdulillah, seunang that droen kali nyoe kan. Dek meurumpok ngon droe geutu moh, meunan tapeugah, Teungku. Karena bak droen nyan pih na tabeuet, pih na nyan meunan, Teungku. Ya, keuneuk meunurot. Kita mong Pak Darami gampông ngon teurimong Pak Darem na saban tabri, Teungku. Hana, bukti jih meunyoe Darami keurusi biasa, meunyoe Darem ka na kaba-kaba tapeugah, itulah keulebihan, Teungku. Hana peue-peue, Teungku. Cuma ureuëng teurimong peue até geuh, meunyoe lagée tanyong di tu. Peue até, meuri rayeuk lôn, nyan kon kandang nyoe peugah keu nyan, Teungku. Tapi pakriban cit lagée nyoe jibri peunghargaan troh lôn, di lôn payah lôn bri peunghargaan keu jih. Nyan barô beutôi, Teungku. Peue tabri peunghargaan. Nyoe nyang jak nyoe ureuëng putôh, ureuëng pulan, pulan bulen lagée nyan jibri peunghargaan. Di jih geutanyoe ureuëng rayeuk, ureuëng na kuasa, peue tabri keu jih, Teungku. Ha, nyan barô imbang, Teungku. Meunyoe tabri peue nyang na bak jih, keupeue peucéh tanyoe bri bak droe inan, Teungku. Kan nyang hana bak droe tabri, Teungku. Ha. Kemudian inilah tajafi an mutalabatil khalaf bi ihsan ilaihi, walau ahsana ilaihim li ilmihi bi anna ihsanahu ilaihim wa isaatihi ilaihi kullun dzalika makhluqun lillahi ta'ala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Nyoe nan falam yara li nafsihi ihsanan Hana sapeue na bak jih hatta yatluba alaihi jasa. Wa lam yara lahum isa'ah, dan bak gobnyan hana teukira brok kareuna nyan buet Tuhan, hatta yadzummahum alaiha, sehingga teucela ureuëng nyan. Allahumma illa ayyakuna syara' huwallazi amara, illa ayyakuna syara'u huwallazi amara bi dzambihi, meunungku. Nyan teuntang na titik di ateueh ra, sang amara nungku, bèk na titik nungku. Illa ayyakuna syara'u huwallazi amara bi dzambihim aw mu'aqabatihim, fayaf'alu hinaidin ma amara bihi syara', liyaquma biwadhifatil ta'abbud faqat. Wa hadhil fatwa hiya fauqal mas'alah. Tanyoe asai meureumpok sesuatu keupada geutanyoe nungku. Tabri peunghargaan, lalu keumudian tapeugét ihsan, itanyoe nyang tukang bri jroh keu gob hana ibalah bèk tunu kareuna barang nyang jih pih kon di jih nyan teuka bak Allah, terkecuali. Allahumma, terkecuali nungku. Adak di jih memang ka ipeugét itanyoe lagèe that, ayyakuna syara', teukalah agama, lé agama nyoe allazi amara bi dzambihim, lé agama geuyue hana geuyue bri peunghargaan nungku. Adak ipeugét jroh di jih geutanyoe lé agama han geubri peugét jroh nungku. Atawa lé agama geuyue mu'aqabah ngon jih cit hana geubri peuleumah gét. Nyan meunyoe lé agama hana geubri peuleumah gét, fayaf'alu hinaidin ma amara bihi syara'. Kiban geuyue nungku. Nyoe kitab nungku. Kitab nyoe ubena geutanyoe beuet mandum tanyoe sang nungku. Teuka ureuëng nyang hana geubri peunghargaan syarak keu jih nungku. Watèe tamong ureuëng kafé bèk Thala'al Badru baca nungku. Nyoe, panyang buphon baca Thala'al Badru geutanyoe teungku-teungku, salah ngon kitab nungku. Ka jeulaih nyan troh kafé, Thala'al Badru, sang Nabi ka troh nungku. Nyoe basa gasa, ka biasa taplah ulèe, tapinah atra ulèe lé nungku. Adak ka hana tadot bèk ngon nyan taseumot nungku. Ha, nungku lah. Nyan bileuen nungku. Sabab teuh troh singoh, kalau teuh troh nyang jroh mandum, takot nyang hana jroh pih troh, nyoe Thala'al Badru jih kareuna ka meu-eu nungku. Tanyoe bak ujong ipai bak urang ka Thala'al Badru nungku. Baik nungku. Kan kalau kita ni. Peue nan? Tapi nyang geutuléh di sinoe kon ayat nungku, tetapi kira-kira jih memberi penghargaan. Tapi tahargai nyang hana geucela lé agama nungku. Tarék gaba-gaba hana geucela. Ngon peulaén hana geucela. Tetapi agama geucela nungku, hana geubri nungku. Hana geubri bi titel penghargaan nyang ka melebihi nungku. Kon geutham memberi penghargaan nungku. Na penghargaan nyang meurumpok deungon khusus jih. Assalamualaikum. Nyan bèk jampu-jampu nungku. Nyang hana jeuet bi keu ureueng laén nungku. Ka meurumpok kon kafé meukri, "Assalamualaikum." Dia meurumpok kafé bèk, "Assalamualaikum." Nyan pih bèk nungku. Karena itu memang kalimat itu syarak kheun, han jeuet laén nungku. Bahkan meunyoe awai jih bi, peue tajaweueb nungku? "Waalaikumsalam" kah? Nyang keunan hana geubi nungku lah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam" dah keunan nungku. Man di ureueng nyoe ka hana troh keunan muphom kadang nungku. Lagèe hana muphom ureueng jahat ngon ureueng jihad ka hana muphom nungku. Watèe almarhum Abu Musa Komang jameun lôn kalon, droeneuh nyan rayeuk watèe nyan dipeugöt lé Belanda. Beudôh geudong dijak untuk seukon. Na sidroe ureueng memang geupoh Belanda, ipoh balek, syahid nungku. Hana Nabi seumanoe, hana Nabi nyoe, hana Nabi jih nungku. Beungèh ureueng, keunapa ka boleh di, karena dak iteupeue. Nyoe hana seumanoe, berarti ureueng rayeuk, ureueng rayeuk, ureueng göt, di kafé hana meu nyan nungku. Droe Abu Musa Komang neukheun, gak usah mandikan, karena dia ada orang jahat. Ureueng jahat neukheun nungku. Ka ipeudeh haba Abu, padahai Abu hana neukheun jihad nungku. Neukheun jahat. Ka hana seumanoe, baru aman, padahai kan buet salah cit nungku. Itulah bijaksana cara peugah nungku. Jadi bahasa nyang lagèe nyoe tapeugah lé geutanyoe, barang Allahumma, terkecuali nyang bèk taikuti lagèe peugah bunoe kon, ayyakuna syara' huwallazi amara bizammihim, cit geuyue cela atawa geuyue muaqabah, Nyan meunyoe agama ka geutham dan geuyue kon sekadar hana geubi peurayeuk, cit geuyue peubuet. Fayaf'alu hinaidin ma amara bih. Di syarak kiban, keupeue meunan peugét, liyaquma biwadhifatit ta'abbudi, supaya geutanyoe ka memang ka tapeunuhi deungon atoran ta'abbud kepada Allah Taala. Wa hadhil fatwa hiya fauqal mas, kon mas niko. Ha? Masa? Wa hadhil fatwatu hiya fauqal masalamati niko. Kemudian bék tapeugét sapeue-sapeue supaya geutanyoe tameudong deungon wadhifah ta'abbud. Wa hadhil fatwa, inilah kekosongan dada bunoe, yaitu hana makna fatwa, tajafi an mutalabatil khalq. Bék na kira-kira, bék na ingin tujuan meurumpok badah gob, itulah tingkat fauqal masalamati niko. Di tingkat di ateueh daripada tingkat adalah leubeh mita gét keu gob, di ateueh nyan pangkat lom. Taneuk mita buet nyan buet beusejahtera, nyoe di ateueh kesejahteraan biasa. Artinya, makam tajafi merupakan makam paling tinggi. Apabila makam tajafi makam paling tinggi, maka nyoe juga akan dihasilkan oleh membaca la ilaha illallah dengan bacaan yang sempurna. Wa minha asyukru, di antara juga manfaat jih mensyukuri dapat troh sifeut neupeusakai lé Tuhan sifeut syukur. Sifeut syukur itu peue na? Ifradul qalbi bisana alallah wa ru'yatun ni'am minhu fi tayyin naqmi wal fawaid katsirah. Wa minha wa man aradaha falyajtahid fi asbabiha faya'rifaha bidzuq wa amman nau'us tsani hingga akhir. Wa minha asyukru, di antara faedah yang pertama, yaitu puatan nyang ka neupeugah di Teungku bunoe nyang akan jiwoe kepada mahasinil akhlak, yaitu akan lahir sifeut syukur kepada Allah. Apa makna syukur? Ifradul qalbi bisana'i alallahi ta'ala. Ifradul qalbi bisana'i alallah. Hana sapeue pih meudaleh karena pakon neusyukur, pakon neupeugét jroh, karena jih ka neupeugét jroh, karena jih ka neupeugét. Kon karena sapeue na tujuan laén. Karena ngon, karena ngai kheun, karena nyai peugah, hana nyan ko. Kemudian yang kedua, wa ru'yatin ni'ami minhu fi tayyin naqmi. Dan kemudian tapeugét syukur itu karena kita melihat nikmat daripadanya Allah Subhanahu wa Taala fi tayyin naqmi, pada adalah pengganti pada posisi adalah naqmi. Nikmatun ngon nikmah, meunyoe nikmah seunang, nikmah susah. Meunyoe nikmat troh péng, nikmah adalah hana péng niko. Barang nyang ka troh nyan merupakan nikmat. Hak droe kadang bah inan kon nikmati, tapi hinan nikmah. Maka dengan karena nyan, dengan ma troh nyan keuh, maka geutanyoe mensyukuri. Dan dia makna nikmatun minhu fi tayyin nikmati wal fawaid katsirah. Dan tanggap lom nyang bahwa atra nyan merupakan kelebihan, keuntungan dan kemanfaatan nyang agak luar biasa. Barang tersebut that le laén lom kira-kira lam kitab putra-putra laén bak limong macam, nam macam ka neupeugah. Wa man aradaha, di samping teuneulheueh meurumpok syukur, padit peue teuk na leubeh, le that laén dum wal fadailul katsirah that le laén, tetapi ureuëng nyang ingin mengetahui padit peue teuk jumlah faedah membaca tersebut, falyajtahid fi asbabiha, kita akan mengusahakan untuk penyebab-penyebab baca jih padit peue teuk nyang leubeh, faya'rifha, maka enteuk akan dapat tamaklumi, tetapi dapat memaklumi lé ureuëng nyang bersangkutan, kon dapat memaklumi bil ilmi, tapi geuteumé lom putra faedah bidzuqi. Karena maklum bil ilmi itu lebih jauh daripada kira-kira maklum bil ilmi itu ialah na saboh teuk nyang leubeh jiôh lom, yaitu maklum bidzuqi. Karena maklum bil ilmi itu adalah terbatas, sedangkan maklum bidzuqi hana teuneulheueh. Muphom ko? Maklum bil ilmi ni, tateupeue capli keueung ngon teurasa capli keueung na saban ni. Tateupeue capli keueung teungoh tapeugah, enteuk dua tateupeue. Tapi meunyoe teurasa keueung capli, sabe-sabe, sabe-sabe keumat, man teuntèe ka lén ka na capli. Meunyoe Allah Taala na gadoh-gadoh na. Ha, nyan keuh zuq keuh. Ka trok bak tingkat zuq teungku. Nyan zuqi. Mai tanyoe kadang-kadang kon zuqi teungku, duqi dok. Dok kon tanyoe Teungku. Tiga lap teuka, enteuk lagèe sèk lom teungoh nyan teuka hana teupeu droe Teungku. Nyoe duqi Teungku, nyoe zuq. Karena Allah zat nyang hana peuhabisan, geurasa na Allah, geurasa sidroe, geurasa teuga, geurasa geumaséh, geurasa mandum geurasa Teungku. Pakon keu jeuet geurasa? Karena memang di ureueng nyoe ka na sifat perasaan. Pakon na sifat perasaan? Ka gadôh sifat keuhana normalan badan bunoe. Seulama perasaan ka na, seulama nyan hana pre-pre tarasai carông Tuhan, hana pre-pre tarasai teuga Tuhan. Kalau demikian, ho nyang tajak, peue atra nyang tabubuet, tateumé Tuhan carông, tateumé Tuhan teuga, tarasa Tuhan sidroe, geurasai kon geukeutahui. Inilah beda antara makam ilmi dengan makam zuqi atau makam ilmi dengan makam syuhudi, Teungku. Musyahadah. Ya. Jadi, faedah yang pertama dengan membiasakan itu, na nyang kembali jih kepada jroh akhlak. Sedangkan yang kedua, kon kembali kepada jroh akhlak, mika bunoe menjadi kepada karamat. Ha, kajian Teungku. Yang kedua, an-nau'us tsani minal faid, yarji'u ilal karamat. Kan? Zuq itu sudah meuteumé keyakinan dengan perasaan. Perasaan nyan peue troh, makam taraki peue makam tanzili. Nyan dua makam Teungku. Bisa jadi troh bak tingkat makam nyoe, makam taraki, bacut-bacut Teungku. Bacut-bacut gèt, bacut-bacut gèt, tamah amalan, tamah gleh, tamah amalan, tamah gleh. Troh meuteukam. Itu kheun makam taraki. Sedangkan semacam tu makam tanzili. Lam ureueng hana jroh, hana jroh, tiba-tiba neupiléh lam kawan nyan ureueng Allah Taala, neuangkat ju kah jeuet keu wali Teungku. Nyan makam tanzili Teungku. Tiga lap Teungku. Tiga lap treun laju keudroe deungon Tuhan lé Allah. Nyan makam tanzil Teungku. Jadi, ureueng nyang ka troh bak posisi dua, adakala posisi makam taraki naik satu langkah demi langkah, adakala makam tanzili, yaitu neupeutreun lé Allah Taala tiba-tiba. Kebanyakan makam taraki. Kon hana bak makam tanzili Teungku. Nyak leubeh muphom sidroe ureueng jeuet wala ka jeuet ngon jak sikula. Nabi kon ngon sikula peue geujak jeuet keu Nabi Teungku. Nyan makam tanzil Teungku.